Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalámu aláikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Aijja bicíbbar, 1 tarík September 2022. Aijjar hóboror surhí. Dhoóñr Koriyar hókumotor modot Rohingya refugir. Netherlandor hókumotor modot Rohingya refugee elóm fori faribór. Military Councilor hamlat decóitta PDF or hálot. UNHCR or modot Rohingya refugir faní ban. NUG r hókumotor kucíc American loi mili decóitta hókumot mani loibór hálot. Bormar húciyari cyclone Tuanor hálot. UN chief or sófor Pakistan. Malaysiar Prime Minister Soviet Union or President or biyaramot de moutor hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Dhoóñr Koriyar President Seoul edde Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina torfóttun muúmikká miliyóna ham gorí zaibou de íbar bútore Dhoóñr Koriyar torfóttun Bangladecóre US dollar 3 biliyonor uore foijjonto modot gorí zaibou buliyó Dhoóñr Koriyar ambassador Bangladecór modé asé de Mister Lee Jeng or torfóttun hoiyé de yíanor fúañtiyana Cox's Bazar camp ot edde Bácancór diyar modé asé de Rohingya refugee laiyó Dhoóñr Koriyar torfóttun 3 miliyon US dollar modot gorí zaibor asé buliyó Dhoóñr Koriyar torfóttun hoiyé de yíanor fúañtiyana Rohingya refugir mablar uore boiçókor sáñte mocora goijjé de éçe bútore Diplomatic Correspondent Association Bangladecór President Riyazul Karim edde Secretary General Mister Muhiddin loiyó boiçókot mocora goijjé de yían zana giyé. Rohingya refugee ókkolore Bormar modé asanor torika loi nizor decór hók loi dibolla buli Dhoóñr Koriya de international hañsá hañsá miliyóna muúmikká joldi ham gorí zaibou buliyó Dhoóñr Koriyar torfóttun hoiyé de yíanor fúañtiyana Rohingya refugee ókkolore insaniyotor modot goríbou de éçe bútore dhái tákibou de UNHCR, IOM, WFP, UNICEF de IRFC de Bácancór de Cox's Bazar camp or bútore joldi modot gorí zaibou buliyó hoiyé, yían óiye de UNB report. Netherlandor Deputy Director General International Cooperation Missus Tazila torfóttun Rohingya camp or hálotor sófor goijjé de íbar modé Rohingya refugee loi dola óiyona Rohingya ókkolottún ki lagedde, Rohingya ókkole ki saádde yíanor uore abas fúniyona muúmikká Rohingya refugee ókkole bála torika loi elómore cíkaiyona Rohingya ókkol kamiyabit foóñsibálla de Rohingya ókkolore ham horosor uoreyó lagatar modé Netherlandor torfóttun modot gorí zaibou buliyó Netherlandor Deputy Director or torfóttun hoiyé de yíanor fúañtiyana Bangladec Cox's Bazar camp or bútore asé de Rohingya refugee r hálotore thík goríbolla de Rohingya ókkole saádde torika loina Bormar modé wafe cántir torika loi dibolla buli muúmikká lagatar modé ham gorí zaibou de yíanor fúañtiyana Bangladec Cox's Bazar camp or modé cótkara 52% Rohingya refugee ókkol register óileyó muúmikká gura fuain de aiyédde generation or uore báfa sinta goríyona elómor becá beci zoruri buliyó Missus Tazila torfóttun hoiyé de yían zana giyé. Ar Rohingyalla bála torika loi ham gorí zaibou buliyó hoiyé, yían óiye de UN report. Myanmar Arakan state or bútore military council edde eil loiyóna din bodin larái solodde íbar modé military council or larái zoriya Ratirong cóoror modé 5000 or uore foijjonto manúic ókkol gór duar félaiyóna giyói buliyó Ratirong or torfóttun hoiyé de yían zana giyé. Bormar de Bangladecór border loi asé de Bormar BGB r gáñthi kanore eil torfóttun hámla goríyona kobza gorí faijjé buliyó eil torfóttun hoiyé de yían zana giyé. Myanmar Military Council edde NUG r PDF loi Borma agagura laráir mukabela modé military side or torfóttun 130 ancto zonor moot óiyona, PDF or torfóttun tin zonor moot óiyona, decóitta manúcor gór 135 zonor uore foijjonto fura di, decóitta manúic 13 zonor uore foijjonto military council or torfóttun mari félaiyé de éçe bútore maiyafua uggwáre rape goríyo mari félaiyé buliyó NUG r torfóttun hoiyé de yían zana giyé. Kayin state or bútore military council or torfóttun noiya curfew zari goijjé de Ér bútore raitor 4 bazí lóti cúru gorí beinna 4 bazí foijjonto manúicoré rasta gáçat no nolibálla buli húciyari diyé dé yián zana giyé. Bormá agagura din bodin larái bari aiyé dé íbar modé military council or torfóttun beca beci háwaiya hámla gorónor zoriya beca beci manúic ókkol refugee boni aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye dé media report. Rohingya refugee Bangladesh Cox's Bazar camp or modé 2017 or modé Bormár zulúm hái maiyafuain, gurafuain, beçain ókkol ziín zulúm háiyona Bangladecóttu oitta sáhara loiyé dé Rohingya refugee side or torfóttun UNHCR, IOM, Sweden or torfóttun lagatar modé Rohingya ókkoloré modot gorí zaibou dé yiánor fúañtiyona Rohingya ókkoloré Bormár modé nizor decór hók loi za foijjonto sáñt diyóna Sweden or torfóttun zaibou buli yó hoiyé dé yián zana giyé. Rohingya refugee ókkol muúmikká tuwán boro sáñte dé héndilla faní ban loi duk fabou dé hálotor uore muúmikká toiyarir sáñte ham gorí zaibolla dé faní banottú Rohingya ókkol musibottú basi faribólla dé biyaramot dé oinno dabai ocútor uore yó lagatar modé modot gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Rohingyar hálot din bodin camp or modé hóraf ói aiyér dé híyanolla buli muúmikká Rohingyalla báfiyona ham gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé UNHCR report. Myanmar NUG dé Americanor hókumot loi taallukot mozbut rakí Bormár bútore wafe cánti aibólla dé PDF ore modot goríbolla dé NUG re kanuni hókumot mani loibolla beca beci kucíc gorédde yiánor fúañtiyona 2017 or modé Rohingya Musolmanoré genocide goríyona mari dóri nela diyé dé ítarar uore yó bisar gorí zaibolla buli yó aros goijjé dé yián zana giyé. Myanmar New Campaign or hotá hoiyá zimmadar Mister Michael or torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Burma Act Americanor uore tekka dé nisor tekkar Parliament National Defense Authorization Act or torfóttu yó Bormár bútore wafes democracy aibólla buli sira boiçókor sáñte mocora goijjé buli yó hoiyé dé yián zana giyé. Americanor hókumotor torfóttun NUG re aij foijjonto kanuni hókumot hísafe mani loiyé dé héndilla dahá no zar buli yó Mister Michael or torfóttun hoiyé dé yiánor fúañtiyona Mandalay modé asé dé beca beci layok doctor ekzonoré military council or torfóttun aziya 7 bosóror uore foijjonto ziyól maijjé dé yiánor fúañtiyona Myanmar military council or foreign minister Wana Loimong dé Malaysiar foreign minister Saifuddin Abdullah loiyona bout lamba time foijjonto loi kessú barabari óil dé mamela loiyona Bormár bútore aiyér dé September 1 tarík lóti cúru goríyona ASEAN dec loi taallukot goríbou dé éçe Malaysia ekkán baade oinno ASEAN dec ókkol loi aza gorí faribóu buli yó military council or torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé ASEAN report. Baár decór international mousumor hálotor tahkikat goríye elómdaror dhaáir torfóttun muúmikká Bormár bútore cyclone tuwán uggúa óibor asé buli yó Bormár bútore húciyari diyéna hoiyé dé yián zana giyé. Hom thaimot hotúnot tuwán íba ó aijjó hoói no faríle yó muúmikká Bormár bútore asé dé decítta manúic ókkol hána fína dé dabai ocúd dé lagede sisor uore zoruror sáñte toiyari tákibolla buli yó húciyari diyé dé yián zana giyé. Ze tuwánor zoriya mousumor hálot hóraf óiyona beca beci faní ban tuwán edde luksán ókkol óibor asé dé yián zana giyé. Guzori giyé dé thaimor modé 2008 modé faní ban edde tuwánor zoriya beca beci manúic ókkol edde gór bari sára ói giyé dé manúic ókkol asé. Bormár bútore ehón mousumor hálot hoódde decór hálotor zoriya manúic ókkol duk fadde yiánolla buli Bormár bútore modot gorón beca beci zoruri buli yó baár decór elómdaror torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Yián óiye dé BO report. UN Chief Mister Antonio Guterres or torfóttun aiyédde háftar modé Pakistanot sófor goríbar asé buli yó UN Chief or hotá hoiyá zimmadar Stephen Dujarric or torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Pakistanor modé faní banor zoriya 1000 uore foijjonto manúcor moot óiyona, 33 miliyonor uore foijjonto manúic begór ói, házaror uore foijjonto manúic ókkol zohóm loi gáli óiye dé yiánor fúañtiyona luksán óiye dé hálot íinoré saitó zaibou buli yó hoiyé dé yián zana giyé. Amnesty International or torfóttun Iran edde Turkire hosúr bon diyé dé éçe bútore Afganistánor manúic ókkol Iran edde Turkir modé gólibolla kucíc goijjíl dé ítararé wafes durai didde yiánor fúañtiyona Turki edde Iranor torfóttun Afganistánor refugee ókkolóre zaga no didde híyanor modé becá beci Amnesty International or torfóttun perecani zahér goijjé dé yián zana giyé. Yián óiye dé Arab Report. Malaysiar furan Prime Minister Dr. Mahathir Mohamador torfóttun COVID-19 positive biyaram lot faiyé dé yíanor fúañtiyóna ar íbar torfóttun lamba thaim loiyóna hátor biyaram ó muckilot asé dé yíanor fúañti aziya íbaré hospitalor modé dabai ocúd goríbolla bóli admit goijjé bóli yó Malaysiar hókumotor torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyóna Dr. Mahathiror torfóttun 97 bosór óre foijjonto boc óiye dé yían zana giyé. Soviet Unionor bútore Nobel hásil goijjé dé furan President Mr. Merkelor torfóttu yó biyaramor zoriya aziya 91 bosóror modé híba mara giyé bóli yó Russiar President Putinor hókumotor hotá hoiyá zimmadar Mr. Dmitry torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyóna dec bidecót asé dé President edde Prime Minister ókkol becá-becí Soviet Unionor Presidentolla perecani gorér bóli yó hoiyé, zibáye thándar torikar loraire hótom goríyóna Nobeloré hásil goijjé dé héndilla uggúa zimmadar accíl bóli yó hoiyé. Yían óiye dé Reuters report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.